solo debe elegir el lugar donde quiere ir. Reservahoteles.com, la forma más fácil de garantizar sus vacaciones. Hola, buenos días. Hola, Nos buenos días. encontramos con el alcalde de Altura en Fitur, donde ha venido el ayuntamiento a promocionar una amplia oferta turística y cultural, ¿no es así? Pues así es el segundo año que llevo como alcalde y el segundo año de esta edición de Fitur, la Feria Internacional de Turismo, quizás la segunda más importante del mundo, y como se suele decir, o estás en Fitur o no eres nadie. Y más en estos años de crisis económica y que por supuesto también ha afectado al sector turístico. Pues la verdad es que sí, creo que todos tenemos que hacer una apuesta de nuestros recursos turísticos en nuestro municipio. Nosotros, Altura, contamos con unos elementos importantes como es la Cartuja de Valdecris, como es la Cova Santa, como es los recursos que tenemos de naturaleza en las 12.500 hectáreas que tenemos de término municipal, con zonas protegidas, parques protegidos dentro de la Sierra Calderona y, como no, también ese puntal de Navarrete, que es un paraje natural que en estos momentos pues estamos dotándolo de los mejores recursos. También, como no, de ese complejo turístico que tenemos, que se unen el deporte, la cultura, el ocio y ese camping tan maravilloso que tenemos en nuestro municipio. Es el momento, por tanto, de desarrollar un turismo de calidad y de ofrecer otras alternativas a todas aquellas personas que decidan visitar su municipio, ¿no es así? Pues evidentemente hay que ponerse las pilas con ese tema porque es una fuente de ingreso importante para todo el municipio y creo que hay que hacer esa apuesta clara pues a todos los niveles, dentro de las posibilidades que nos permitan evidentemente la parte económica, pero desde luego hay que hacer esa apuesta y es un tiempo que corren más que nunca. Desde luego nosotros la hemos hecho, estamos trabajando en ello. De hecho, este año conseguiremos ya una oficina de turismo en condiciones para nuestro municipio que esté al día, que esté canalizada, que esté en red con todas las oficinas de turismo de España y de fuera de España. ¿Cuál se puede decir que es el perfil del turista potencial que acude a Altura cada año? Bueno, pues el perfil del turista potencial, hay una diversidad grande, ¿no? Porque hay distintas personas de distintos sitios y que a cada una pues les suele gustar una cosa, ¿no? Lo que pasa que nosotros tenemos, como he dicho, unos elementos importantes, llámese culturales, de ocio, de naturaleza. Entonces, el que le gusta, por ejemplo, el senderismo, pues tenemos un GR10 y distintas sendas para que puedan hacerlo. El que le gusta más la parte cultural, pues tenemos ahí esa Cartuja de Valdecristo que nosotros podemos ofrecer y que creo que es la gran desconocida, creo que para muchos. Turistas potenciales, pues te puedo hablar que vienen prácticamente de toda España, sobre todo de la parte de Barcelona, de la parte centro, de Andalucía y del norte. Suelen venir de la parte de Bilbao. De Bilbao nosotros asistimos a la feria que hubo este pasado año y la verdad es que hemos tenido un éxito importante ya que la gente ha venido a conocer nuestro municipio a través de esta feria. También hemos podido comprobar que en vuestro stand aquí en Fitur tenéis una muestra de vuestra riqueza gastronómica. Pues la verdad es que sí, aquí han habido unos establecimientos importantes a los cuales yo quiero agradecer en primer lugar pues la colaboración que han tenido con sus productos y con el Ayuntamiento de Altura para poder exhibirse aquí esa marca de calidad de cada producto. Son productos artesanos y de una alta calidad. Esto lo que hace es enriquecer con la gastronomía ese apunte y sobre todo con el tema del aceite, que es nuestro oro líquido, lo que hace es enriquecer y completar esa oferta turística que nosotros tenemos. Muy bien, pues muchísimas gracias, alcalde. Gracias a vosotros.